Wabarakatuh. Selamat siang. Masih bersama admin Jaba Official. Ya, hari ini Gendang Beleq Jaya Bakti baru nyampe di acara gawe ini, di Pengadangan. Pengadangan Sewela, ya. Ya kan, Pringgasela, ya. Oke, penonton, mudah-mudahan gending baru, Gendang Beleq Jaya Bakti bisa ditabuh hari ini ya. Gending acaranya, oke. Gending apa namanya? Gending baru. Napi aran gending baru nih, kan? Kan, apa aran? Baru. Oke. Mudah-mudahan bisa ditabuh ya, gending baru Gendang Beleq Jaya Bakti yang berjudul Damarulan. Dan ada juga gending lama tapi bersemi kembali ya. Dalam proses. Karena gending itu banyak sekali yang request. Banyak sekali yang request gending itu yang berjudul Gambang Suling. Ya, dan alhamdulillah kedua gending itu bisa apa namanya? Bisa anu ya, bisa ditabuh dalam 2 hari latihan ya. Kan? Mungkin. Dua kali apa? Kemungkinan. Kemungkinan. Belum pasti. Masa belum pasti? Belum. Gambang Bulan memang pasti atau Masih, masih, masih. Atau anu, apa aran? Damarulan. Salah. Dua-duanya bisa hari ini. Dua-duanya. Udah tak tengok kelompong baru. Oh, no, tahu. Udah. Belum diresmikan. Ya, perkenalkan, ini namanya Wer. Nah, cari jodoh ini namanya Wer. Ini kira nyebut kinten. Live-nya di sama lah sengan. Ya, perkenalan. Bang Gongres ini kan. Halo, nama saya Alek, gila. Ini Kang Kendang apa? Kang Gong Ris. Berembe kan? Berembe dah? Oh. Jarang-jarang kan. Enggak. Enggak. Aku sebenar ringanan maraq nike. Ndeq butuh tenaga, anu. Enggak. Enggak, barang. Ukuran kekotaan, gitu. Ya. Kan. Coba main himbok tangke angke no. Nomor petok di YouTube. Hai nih lagu Realme C11. Oke, himbok aja langsung ya. Dendek. Dendek nih ngangke leq YouTube. Anu, suruh anu, ya, suruh. Putri pihak satu. Dua. Dua. Beta mamin putri duluan. Oh, nah. Ndah. Mah, tuaq, tuaq. Bengang ke. Ek tepiaqan nie doang. Maminan dah piaq. Kurangan meruan. Mamin Putri doang dah pas. Lain dia minta salin. Deh. Sekian doang warna deh, setahun-tahun. Deh, bani saya araq nih tutup balik bareng. Milu salin. Anu, tentan. Anu, pire teq leq tangkung, nah, iya, iya, nek, iya, teq piaq dah, nah. Apa nih lu? Enggak, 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 ruan sapu. Iya, nih. Lemah, anu. Lo, lemah, no. Lo, lemaq ye nek motong, no. Ek beli bakal, ite selapuq adeq anu ne laguq kontak iman. Angkat iya, angkat meleng. Iya. Emben. Ndeq, anu tabeng, adeq sekembar kentan. Eh, Maq. Hah? Peng. Nawar bajangan nike, mele nomi laguq. Ya, lemaq mengkas sekolah julu. Jadi 2 minggu aja. Orang pada nang anu, median, darah, darah bani tangguh. Dia hasil akhir dia. Hah? Dia hasil. Bukan mana araq perasilan. Dia lagi tekirim median, no? Jangan kontak-kontak. Apa sandar ite? Dia peta. Dia peta dengan dia. Barang dia. Enggak. Sandiaran ite. Baru te jelas. Mana paling itu? Tangkap ite. Mbah. Anu lah, korom lah. Anu niki jaq mirip ngaca anu Dewa Soma. Ndeq ta. Ndeq. Ndeq, ndeq mirip. Oh, enak. Anu ada anu si GTS. Ah, iya, dah tu. Nah, GTS kan, odaan. GTS cerah. Ya, penonton, ini kita sedang, anu, ini rancang-rancang mau bikin, anu, ini kostum ya, kostum baru. Mbe taoq de niki, ngelalu-ngelalu. Nih, li, badaq-badaq nah, kan. Mbe taoq ne, nih, ketua. Pengadangan. Kita sedang, anu, ini, rancang-rancang ya. Kita cari warna baju dulu ini. Bersama janda pirang kita ini. Janda pirang. Kita cari warna yang bagus ya, biar ndak, anu, apa namanya, biar tampil beda lah, nggak terlalu banyak yang make itu. Lu layu nih, Mbak, lalu benasi. Lalu benasi. Terus mana? Nah. Nah, ini dia tutorial bikin sapu. Nah. Bikin sapu lepek-lepek. Bikin sapu lepek ini ya. Soalnya jarang ada yang bisa bikin kayak gini. Macam sapu lemah. Oh, salam ketipaq Bapak Adi, nggih. Oh, tak. Ngoten melinggih. Ha. Wakilan kan? Kan? Wakilan bos. Apa itu? Wakilan, waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Perwakilan. Anu kita niki. Ndeq ne Marimas. Ndeq nggih. Melo-melo lah. Melo. Ya. Sedang anu ini, sedang bagi rokok dulu. Naik kena anu. Ndaraq milu Agus guru, heran Agus ah. Kan. Milu Agus. Hai kena Agus. Oh, Gus. Araq petaq nih. Pen. Araq cewek petaq. Tutorial Kang Cemprang. Oke. Iya, butang deh. Arep ini, butang. Pirang jari. Karena antos doang. Anu entan. Kan di maksan deh, anu entan bakal. Mungkin anu, mungkin. Ah, Kak, Mbak. Enggak lagu anu dulu. Enggak lagu anu dulu. Pengantin. Araq untung anu. Anu, kemarin dah. Anu, anu. Enggak. Anu, bela anu. Anu ya, ini andalan. Kan sedih lalu lu. Em pian tangkung dah baru, ya basen bos. Yang pian dah tangkung baru, ya basen bos. Jari petelah. Lu. Jari petelah. Lu. Selueq jangger roh boye mesaq kadu songket. Ndaraq, ndeq kohan roh boye. Aden panas jangger-jangger, adeq kadu songket. Songket, songket. Ini dia Kang Suling baru. Kami boleh dong, buka ada. Request nggih guru gending patih. Kan. Request gending patih nah. Oh, gending patih coba ada bilang pengiring no deh. Oke, yang minta gending patih nanti aja ya, pas berangkat nyongkolan itu. Demam Raja. Kemen? Demam Raja, gending patih. Anu, anda unin ini aku. Request, anu unin, request gending besangi siq Jaya Bakti no laguq adeq vokalis. Vokalan isiq Amaq Tina. Siapa itu? Saya jadi vokal. Begaya uleq dia. Begaya uleq. Oke, untuk semeton-semeton yang menonton, kita ini bercanda-canda ya. Jangan kiranya ada kata-kata yang tidak berkenan, jangan dimasukkan ke dalam hati ya. Gimana kan? Kita bercanda-canda ini, kita berjorak-jorak. Salam kangen Lulu. Sekau. Anu milih Lulu. Salah kangen. Nu lah nyebut Lulu. Ya, kurang lebihnya kita ini berjorak-jorak ya, semeton. Oke, live kita sampai di sini dulu ya. Ini kita mau nabuh dulu untuk satu atau dua gending. Ya, nantikan tabuh penatangnya ya, akan segera tayang. No, Dik. Yang mana bau tabuh? Nama Rulan, nama Rulan itu ya. Coba nggih. Udah, saya bau. Oh, nggih. Oke, penonton. Ini Kang Senior akan mencobanya ya nanti. Oke, sampai di sini dulu kurang lebihnya. Mohon maaf ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.